Malo le folau Samoa, malo le pale. Tau ata inga foi o tiu te mawhaiva o le nei aso e pei o na usua i ai le tai au. Ia, o tūlanga lava e māsani ai. Ia aso taitasi o le soifua. Fe au mga luenga e pei o na ua walawina ma tutofi ai tātou. Ia, o le nganga whaafitai ma le nganga whaamalo. Ia, e tusai o lau tau fitai tunga i tofi foi ma whaiva o le nei aso, malo le pale, malo le folau. Au unanga si whanga le tai au fau tau ma whai pea. Molo tō pa ia sa moa o e o ma whai on mai mo ina mai ma whatasi mai le nei taimi. Ia le nei foi o le ato e se whaawau le tautua si whanga le tai au fau. Amerika nei, ia i le nei vaenga o le aso. Ai, o tū lava maanga pe ua masani ai le nei o unanga. O le mua i whaafo i lava o le vi inga o lo tātua tua. Ina ua ia alofangia pea le tātua whainga malanga e le ni aso. Tūlanga fo i le nā ia e au no tātua muli ta ia i le ni vaenga o le amatanga o le tautua al si whonga o le taiafo. Tātua tapo ia tūlai le tua i sona vi inga. ta ia la tātou mawhitanga tau amata i se tātou tatalo. Tātou ifo ma tatalo i le tua. Leli e lo mātua tua pa iae. I le mai Jesu Keriso lo mātua lii ma lo mātua whaola.
O le nganga pa ia o lo mātou Suasua ni siri lea. Vaenga te tele ia e tau pa ia ina i pēla ua fio le tamai. A wā uina ai i mātou. O mātou manino ai le li e. O la ua fio lava o le na whaia le langi ma le lololangi. A le atu lau ma mea o tumuai. O ngā luenga mamana lava ia ma le pa ia a la ua fio. A vi inga lao oe lo mātou tua pa iai. Mātou te le tāo fio fia. Pē mātou te tuu i se isi taimi lea li i e se i o mātou a wanoa o na momoli lea. Ma whae e atu i la ua fio. Ai awa ia i mātou o na o mātou maua pānga noa ma bivi. Se i o foi nātu i atoe sa mātou taulanga vi inga ma le whaafitai. A wā o la ua fio e o vi inga e le mo i mātou o tangata. E nei la ua o mātou maua fo i le nei a manoa le li ie. O le mafuta atu i la atoe le li ie. E pe ona iai le nei au nanga. Ma la mātou wanga e māsani ai. E le mawhai lava o na o mātou woloa. E se i o mātou o atu lava i la ua fio le li ie. Ma moli li vi inga i ate oe. O mātou loto e whaafetai a la ua fio. A wā ua mā ua lunga pēr le pule whaasoi fua. Mai ate oe lo mātou tua. Ua Manuia ai o mātou wala ma Fai'oa e pe ona whenga iai le nei aso. Mātou whaafetai le li ie o na ua taunga mā lie i mātou i na ua e alofa mai pēr. Ma ua e whaali ai pēr lo ua lofa ma lo wha maoni e le ma vai mo i mātou o le whanau o tangata. Whaali alawa e so se taimi. E te le whaapito fo i se ia e whaali mai i taimi e te whinangalo i ai. A le me moni lava o taimi uma o lo mātou ola i ai whaatasi ma lau fio whaafetai. Ia fo i ele vi inga ma le whaanetanga i ate oe lo mātou tua. Ma lo mātou whanau na watu se ase upu. Mātou te avatu ai i lau fio mātou loto whaafetai. Ia ona iai lea i mātou le nālangona ina ia e lofangia la mātou tāpo inga nei ma le whainga lotu. Ina ia e talia mai. A matai ina ai la mātou tala noanga fo i le nei aso ma le au nanga. Ma le mafutanga o au tangata. Mafuta ma mau mai. Ia tunu ese o le lalulangi o lo mātou nonofo ai. Ma tau tia le alofa ma le angalele o lau fio. Wā ua vea. Le poto whaanei o na pō. O mea alofa lau fio wa e tuu i tangata e sa ili ai ala. E whaingo fia ai o na wheiloa i o se sae o se sifo. Mātou ma saute. Ma ia whela tai ai. Ina i o mātou maua pea. Le whi oe ai ma le ngā rurue whaatasi. I o mātou manino ai pēr ma sa ili i lau fio. O mea uma. O mea alofa wa e fua i fua ina mai whaafetai. Ia, le nei aso le ali e ma le tau whae u iunga o mātou Fai'oa, o mātou Fai'au, ma ngā ruenga. Le ali e, ia e talia mai i mātou. Ia ma ia e tū mau mai pēr le ali e o mātou wola. Se i o mātou whae uina ai nei au nanga. Mātou toe tali watu i le Manuia i o mātou a inga oro whaatali ma whaamuni mai. A o laua fio lava e obi inga e toe fo i pēr i ata oe. Mātou te talo i mea u mātou se ma leu. A mea lea maanga sala i lumo o le siri whanga ma mana oe lo mātou tua. Talo lava lea tuai na i e lofa ma whaamangaro ina mai. Ia o le nāra mātou te talo ma leo lenga le li ie. Ina ia e lofa ma ia e sila mai ai. Mea o lilo i tono o mātou loto wa vea ma venga mamafa le li ie. Feso soani mai oe ma ia e wha mā mai.
I o mātou a venga ma mea o mawhati ai o mātou langona ma manatu. Ma ia pēr lo file mūle li e ta iala ina ai I mātou ina I o mātou alo lo fatu. E pe ona e alofa mai mo I mātou. Pa mangalo I mea o se maang salai. E ono le ali o Yesu Keriso lo mātou whaola. Wala tuai lo mātou tutara. Amen. Ia ua mawai atu ia la tātou tāpo inga pupu na sa o tātou o atua ilu mole atua se I whaafetai alo nā lofa ilu tūso I fua a o se o la vai fo o le nei au nanga. Ia ai ele manatu ua Manuia mea uma sa whengai mautau. E ui lau fo ina ua tau ngā ngai fo le la I le nei tūlangi o lo mātou ngā lurue ai. Ia, ai ona o le fuanga mamana lava alo tātou tua. Na ia le tuu whaatutu saina ai mea uma lava na whina ngalo iai. Pe lau na ese ai taimi o lo tātou lalolangi nei. I tu ese o le lalolangi o lo tātou no nofo ma le fo I lātou te mafuta mai ai. Ia atonu lava I Australia ma New Zealand te nani o le tātou tunu Samoa. Ia o lo iai pea I taimi mai tū la tau amata ma le o ngā tutonu. Ia se ia whaai wiua I pea ia ngā luenga whai o le aso ma le aso. Ai mā walunga no mātou a nganga whaaloalo I whaafei loa I ma whaatalofa atua I loutou pa ia ma loutou ma malu. Ma lo le tau asa I fuafuanga ma Fai'oa mga luenga o le nei aso.
lo le pale, ma lo le fitai Fai'oa. Ia, ai, sa ma whainga tā o lo tātua tunu, ia nunu watu. E le to e tau pāpāwina whaatupe o mumuli se mātou whaamantalanga ma se leo. Awa o pa ia lava, mai lava i le āmatanga o lo tātua tunu o Samoa, mai le vavau, ia o le memoni lava, e au lava i le whaamavau. Ia, a o le anganga whaalalo e whaafeilo e atuai. Ia, a o sa ma whaingatai pe o na vātu sa mātou tala, ia nunu atuia, la lafo atuia e le au waa o le usonga ia tu mua mapule. Ia, te nane foi o tam matua ma le au waa o to. Ia, o tu la fale tu tofi o le tātua tunu ia te utou au fueuli ma le au tu la toa. Ia, la tau te tausia ma malu ma whaingatai ia. La lātou whatu ainga tausi lea. Ai tau lava i nau mātou whawheiloa i atu. I lautou pa ia tālofa lava. Liliu mai lei tu vai o le tala lei. Ia i whata whaitau langa ese ma tāpua inga ese o lo o ilo tātua tunuu. Ia ma tūlanga o talitonunga o tangata ese ui lava. Ina ese whata whaitau langa ma talitonunga ma tāpua inga. Ta sila valo tātua tua ilangi o lo o tau wifo ma o tātua tāpua i whatasi e ma tātua ma mātou whawhelo i atua i pa i o li tū mai o le tala le lei ia i tamasā ma tamawhasau o le langi au whainga ruenga te tofia le tua ma o lātou whare tua ia te nane fo pa i o la i le tu a inga sā tā lofa maloa fua i lau o maua i lau tau soi fua manuia i le nei aso. Pa ia fo o le tunu e te nane o mamai o lo whaatasi mai ia e whaafeiloa e tu e le ngang whaaloalo ngale mana to o manga nanai talo whalava vape fo i Faith Paul Murray i oapo e le Saro Nico le moe talo wha malo soi fo munia ia whaaftai le whaatasi mai e lenga te leo le whaafeiloa e atu le tamaita i a puava a le fosio malo soi fo munia puava o le fianga fo i atu mafono e lia matai rata talo whalava tun mafono i lau fianga whaaftai tele lava i le saunuanga whaafeiloa i foi ia puava matun mafono i le ngate lea o au lele Iosefa bebe talo whalava malo soi fua e whaafeiloa i atu i le whaatismau le whatarenga ia Fai'oa vi tau to lima talo Fai'oa malo le pale i au le nei aso le fo i whaafeiloa i mai le tamaita ia whiangia i tau wau talo whalava malo soi fo manuia whaaftai i le whaatismai le ngate lea o le whionga e ali mali manu Livingstone e tau wau talo whalava ia e whaapea fo e ona whaafeiloa i atu ia kepuala palai ali ia malo matango fielo finangalo kepuala whaaftai tele lava ia matango fie ia vaenga ua e la lau mai talo whai leuso ia lo whangia le atua lo wanganga i le ni vaenga o le aso ia e whaafeiloa i atu le nganga whaaloalo e ui lava ina whainga tāfo i le tūlanga ua e whaafeiloa i mai e le ni au unanga ia e lea whaina whaaftai tele lava whaapefo i ona whaafeiloa i atu ia whei a siata o lo mafuta mai ia o le tamaitai leo le ni o unanga o hana lave mata utia talo falava malo soi fu monia o hana e fa pe fo on fa fe lo ia tu tene o le puni ala ma o mafuta mai fa i unga malo Mr. Wilili fa te tele la bole nai Manuia soi fu fa tai fo fa smai e fa pe fo on fa fe lo ia tu le nganga fa lo sunga fa fe ngainga o mafuta mai lafo pulo taua no talo lava Reverend ia ele mananto lo Manuia lava le ngā solonga o le whenga iai man ngā luenga e pe o na wala uina ma te tofi e o rua ele tua tausia la na lafu mai moe o le whei mai ma le wha mafuta mai ia e mamoli ato i le ngā whaafutai Manuia le nei aso Reverend e vape fo e ona whawhei loa e atu ia whare mai i tole fo ta vita
le ngata I lea ia o le whatasi mai o le sunga ia maa. Ia. Ma lor soifua Manuia I le nai tūlangi o lo tōu lalam papa awai a lo whatele atu o sunga ia Fou Brian talo whalawa. Ia. Ia whaaftaitun mafono umona longa tule le tātou oiti. Whawhailoa ia tule ngang whaalalo ia wini an tau ngā sese whanga au tau malo lava whaaftai. Whapefo ona whawhailoa ia tu ia lofa pei lua o le tamaita ia luangi si manu talo whalawa. Whaaftai tele lama I loto whatasi mai. O leo tūlai mai tātou taimi ua te luas fulmatasi minute o na tā leo le tūlai iwa. Ia tātou fwes tātou peselea. Ia se I whaafu mai I fwoi ia tamaitai o le maota. Ia ma se I whaasiva mai isi o usoro nā o. Ai fwoi le suafa. Well, can you roll it down please, IT? Ia. Le sunga ia ke puala pala iali. Ia o hana se whaasivani se usole nā. Ia pi se me o mawhatia I luna whinangalo le nei aso. Ia ai a mai lunga o floa awe I se fia. Ia, usi mai lan whaafonga o le tātou pesele nei. Can you block it? Ai se i o uta, o te tari tonu e te
seu sila sila me a seu losa I whanua awane I whaangaloina whia tauina ia take totoana ma ia malangala maumata me whaatua tua I le atua sa moa ua tasia moa ne no whaiva ae se I o uta a uta o te tari tonu e te seu sila sila me a seu loa sa awane I whaangalo I nā whia tauina ia take totoana ma ia malangala maumata tauina ia take totoana ma ia malangala maumata me whaatua I le atua samo ua tasi Manuia o Fai'oa. Ia o le nasa whawhiwhi atu le whitalainga ia sa ngala whaetete manu. Io ste tasi foi o tamali I waloa I le whaiwa whawhiwhianga le tātua tunuu. Ia e pe ona sila fiai, ma lau sila fiai I lona sua whaetete manu. Nā la ua se foi le ali I le sao whainga a tu la fale. Ia ma ua whaetia ia I le tofi matai o lo siona ainga I le suafa sa ngala. Pe lau nau tō whafonga mai ai. O lea ua tūlai mali tātou temi tō se fulu ma le ono. Minute. Tā leo le tūlai fitu. Ua malotia fo le tātou. Mafutanga I le ne yaso. O le tūlai fitu. Ia. O le ua maua mai lea vanoa o se tasi fo I o sa tā ua o le whaipule whaaorioli. Ia. Ai o lea ua maea le whainga whilwhilinga I lea soana nafi. Ia maua tauawa la ina umatu le upule na o le whaaorioli. Ia e tūla I mailoa o se whaipule tō tino. E tausia upu lo tātua tunu e ala I ana whainga tūla whono I lon maota whono I tia whau a wale pale mene o le tātua tunu. O le awhionga ia Toelupe pou. Onesemo. Ia o le ua tūlai mai tau aveina le tofi whaipule o le tu malo whapalota o whale alili mua. Ia o le nei ua fia o mai. Ia le tātou mafutanga. Ia se I whaifo I se tala. Whai se whawhetai. Ia tūlanga umana. Ia atonu o le a moa I fo la se avanoa. Ia se avatu ieni nai fesili. Ia awa tūlanga e pe o le ua uma le pole le teimi ai le whaia le pālota se I o mai le teimi o le pālota. Ia ua sui fo I la tūlanga e a ngai ai mawhauwhaunga. Ia awala le wha moe ma le tofi ua wha e tia iai. Ua avea I lola o ia ma li whaipule. Ia pe mae a le whaitaunga lona lua o le tātou pālota na se mwai atu nei. Ia ma a ngai le maota I tia whau. Ia whaatau tōina alo ia. Ia ma avea I lom whaipule tō tino o le tātou atunu. Tātou malola le nā tāle I tūlai fitu. Ia o tātou whailoa I lole ma le tātou malo. Danny, can you roll it down please? Let me acknowledge some of them. Whawhailoa I atu fo I le ngang whaaloalo. I le whatasmai o Helen tau wao. I no sia whatumiti tipisoli. Malol so I fo Manuia sia. Talo whalava. E le ngata I leo reisa wha ia. Lolo fo ia so reisa whaftai lea tua le nai maurunga lea wino le masina. Tātou wheloa. I fo I ia I le tātou malai masani nei. Whape fo I ona whawheloa I mai. Ia lofa peilua e le tau whawhitai ia vaenga. O le tātou soifuanga whapena. E te apa mai o te apa atu foi. Ia. Tātou te whiofofuta I le tātou wawa whatawhata ma le tātou whanonofo. Ia e whawhitai tele mo whinangalo pe on whalia. Paula siu tālo whalawa e le ngatai lea. Vira so analo olu. Hello keo. Tālo whalawa. O mai o tau. Ai ua vevela o kou a vira. Ia. Ai whawhitai le whatasi mai. Alofa tele atu.
Ia, le pese le puni alava. Pe ona talo sangaina i tamaitai fo i o le malai lea. Ia, usi mai lan whaafonga. Me se oi whaaiunga na e talo sangaina le pese le nei puni alava o le a whengai ma lautou whaafonga mai. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa e se ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sinomanga totongo tatupu maso solo haya a onle ngafa se ifa apo ulinga ile ainana uao Samoa le atua o malama se ife sili atu isale vima o sita ulanga no fo ilele fu male ie tala tala tangile atunu upele sa moa ua sele sele tangile atunu upele wapetia oe unefe tangile atunu upele fa na uato iele le atua ia alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava longo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala tangile atunu upele Samoa
toi fitu minute ona tale o le tūlai fitu, pe lava ona longo ina atu o wala o tō fita whaafonga Samoa, ia. Nisi foi o tūlanga o le a o mai, ia e le tūlai fitu pe a tā tonu lava. Ai whawhelo e atu le whatasmai o le fionga, nga whatasi le fionga ia fui maono, lama uta wha lo ua. Tālo whalava, mālo soi fua Manuia lau fionga. Whaaftai le whatasmai, e lenga te leo, se o tō whine futa mai Auckland, New Zealand, te pora, tālo whalava. Mālo lava le pale I fuafuanga, mo le soi fua Manuia I le ne yaso. Whaai unga tālo whae aua, e le tau whaafitaia le au nanga soi fuina. Ia, o le winga le nā o le ne au nanga. Ma tau te vai malima e whaatau nu, ulo tō whina ngalo, so se ngā ruenga whaafasala lau lava o le tūlanga lama lea, e whaafitai lea whai unga. Ia ai longa o toi le lisi te sia tātou au kilikiti a whai unga. Ma fawhau atu I nā mai tau, e makaukia, whaafitai tele lava. Ma lo whaafitai a reisa, ia, ua mafuta mai fwoi le tamaita ia longo vi I Onesemo, yang yang. Mafuta mai ile ai masima Utah talo fai ile tau whawhitai le vaenga longo vi ia ai ona ua whetau I lava foi le fia maua o se tasi ia sa tamo le whainga pālota na nafi ia whilo ia tui le uso ia e tali sa paia mai maleangang fia tato malo le nai le ni fia le tau whawhitai le vaenga longo vi ala iloa ioe ia le ngalo na asoa o alulue na iutua a le nuu a vai temi le mamalu o pūlenga le nuu ia le whaapito au ngafa fo I se a fio anga swinga te tele ua iei nei ona pō ai pisa I o le mātau atu I aipe o le sile vaenga sa atili mamalu ai a fio anga I lato pūlenga pule mamalu ali mwhai pule ona o le tiu te whaia le au whainga luenga le tua I whawhia ngainga sa tara whaauto I fio anga te tasi tono le si le tūlanga ia ai wa so se vai panua lama ma swinga fau swinga televa mabe o le neita mai tau ia pau al tūlanga o ia o le whaatontonu folau ia o tātou loto mamanatu ia mo tātou sa ili po feo ta o toile lo fo le tua ia swinga o tātou iai ai le ngalo na po mai pe fe ona ngalu lue ai grandparents o tatu malo ile ni fiafi ia isi o matu nu isa nap talo fai le fa manatu mai isi ona anti le o longo vi ai fa ftai longo vi fa tsmai tai mua fa mosili talo fa lava malo so ifua e fa pe fo ia le sunga ia George uso and Buffy Schuster malo so ifua monia George fa ftai tele lava o le nai so ifua monia e va pe foi ona fa filo e atu ia fei asiata ia ratami fatilua ma lo se fo Manuia lo fionga sila fa ftai tele lava I le fatsi mai ia ma lo fo le pali fi au manga luenga o le ne ia so le te tolu minute tali tu lai fitu fa ftai tele asila le fatsi mai Manuia fo fuanga tau fai wi o le ne ia so lo fa tele atu e fa filo e atu I langa fa lo e le sunga ia Paula Siu mafuta mai New Zealand ia elenga te leo le whaafeilo ia Lucia mafoe nua moa talo falaba olo o mafuta mai Australia e pi e mawatu I whaamtalanga le temi umamai na umala awa tu sia whanau I New Zealand e whapeo lo leanga le tau ia tau alipo te munga ia o swinga o le tau leo o tau au na mawai atu le tau maa whana I lau tau I tūlangi ia le nā ua matao nā si atu le tama o aisa ma le maruru ki ona ua whapena fo le ni tūlangi o mātu le maruru ia ua anga inga I mai fo le tama o sama ia whai mea mai ai lunga le iwas full tikeriru vevera ia ai tātu le pese mo le mana o le tali ina tali ia le mana onga ia ai whaamuta atu ia whina ngana mo lia o na ua tāle tātu taimi ma le tātu malo ia usi mara whafonga sunga ia lau vale sua
malana whaafifianga mō se lawe ingo Samoa. Usimere whaifo.
Ia o le whawhiwhianga le nā sunga ia sua lau wale pe ona taina atu ia mō mana onga fo e pe ona tarasanga ina mai e le tātou au mafuta. Ia o le ua 5 minute te ainele tu lai fitu alo tali pea ia so ta inga fo i ma le tātou malo e pe ona whasilsila atu o le ua tō iai le pule, ma le whainga whirwhilinga o le tō whā, ma le moe, o le tō whā malie, ma le whautautanga malie, le tū malo, ia pe o na ua o la tō whili nai, le a whionga ia Toelupe pou Onesemo, ia e momoli ina la tō whā, ma le whautautanga, i tu tonu o upufai o le malo tuto tasi o Samoa e ala i lana fono usu ia i te whau i le malai fono o le atunu ma le mauta fono e li poi ai upo o le tātou atunu ma whawhatu ai tu la fono ia le ala ua tu lai mai ai le whionga ia Toelupe e pe ona filfilia e whanea lili tasi i le aso ana nafi. Le la ua maua mailo na vanoa ia pe ia ona fai atu ia se fai se tala ia ma se o tatou tilo foi ia po ani ata vaia o le afionga i le li fai pule whaolioli o lo whaolioli pea i le teminei ia se ia uma ona i loiloina le whaitonga whaalua o le pālota na se mawai atu nei ia malo ia lo na whaatautoina i tutono o le mauta ia ona ave ese role o le upule na o le ola i oli ia ai tura e mai lo o le matua i fai pule a ua whae i ai papa o le foi tofi mau lunga o le tātua tunu so o ela mar pese mol mana talo sangaina o hana mata utia o se mar fafonga.
na o se talo e fai ai so me tau ma fa ai ui lea o te ono sai o lo o soi fua le li le langi ule oe i la u fili filinga lolo to ole sami e loa la o i a ele si ole tau tai mata pala ele se ua i Fai'oa olo uva o te whaatali i so whanonga aua e au le tau o lau i le whangota ai ui i lea o te ono sai o lo o soi fua le li le langi ule oe i la u fili filinga lolo to ole sami e loa la o i a o te ono sai o lo o soi fua le li le langi oe i la u fili filinga lolo to ole sami e loa la o i a lolo to ole sami e loa la o i a lolo to ole sami e loa la o i a Tūlai mai tātou teimi sifuru ma tolu minute ua te ai nele tūlai fitu whawhewhiloa ia tū il whatismai o tamai tai a sapa pāli i masame. Tālo whalawa sapa pāli ia e lenga te lea o le tālo whalawa fau māloro soifua whawhtai il whatismai. Songa ia tu sa mau, songa ia whata tō. Ia, moni le lei a whata i oi ua le ia sese le o ia le tūlanga i o na langona i le whaai unga o le whainga whitwhiringa le tātua tunu i le aso o mamai. Ia, a le me monia, ia e pule ale atua i o na teimi maona suinga. Ai, o le vi inga e fo ia te ia. Awai, e uia i o tātou manatu a jamp. E uia i o tātou manatu sa fusia i tātou i la ngona ese. A oli mai le teimi leana, whatino ai, whamoe le aso ana nafi. A mata mai la aso a fua. Ia ai, pia o le autu ama le langona na tau lai ai manatu. Ina ia to malie le aso ana nafi lo tātou tunu. E tēnā ne fo le mai aso atoa na whaasawaria mai e amata mai lama pre-pollings ia se ia o mai le na whaatino ina ia
vaenga ia. Ai moni le whaaftai telea champ tu sai olo finangalo. Whawheloa e atu ia Mariana Masina o lo whaatasi mai le fo ilawa mai malana song request. Ia. O lewa o manu laiti. E le alanga upu wha Samoa. E whaila i Manuia. Io e. O le tele fo e ao tangata wala tō fulia lea upu. A le alanga upu la. Sa tūtū. La au wha manuiti. O le tūtū. Ia pia ona langona i tupulanga fau. E mise fo lau matutua. E longo fiale tangata matua fo ele i ola kau kua Samoa ma. Ia nga ai pankeke al makeke fau langa. Mena e sa wa e fa pena. Sa tutu. Le tutu la au. Ia e sa wa le manuiti. Ele mawhai ele manui la i titi. Ma ona apa au fa pele umi. Ona tu i lalo la. Ele o le tutu la. Ha le tutu. O le winga o le mau o le upu lea. Lele atua tu. O whenga ewa aia le mau. Le kuku. E lungo la au la. Le olupu. Le ale manu. Ia, la koe ku i lungo lisi la au. E fai lava. I ua ina o le manu i se no fuanga ma mao sa wha moe lele iai. E le ma fai le maa losi o apa au o le manu i titi. O na lele atua i anga i le luas furu maila o i luma. Se vanga na i se manu la poa. Ia, o le winga na o le upu. Le lawa o mana tua i le pesele talo sanga ina e roisa. E whawhelo e tu i le whatismeo le whionga ia mano Paulo. Whano. Ia. Pafte tele atu i while whatisi mai. Ia. Ia, sa pali i wha mole. E lei lopo le hale i ngō lau pese. Ia, lena sa mua wha mai lau talo sanga. Pe ma whainga ka mai le pese lea, please. Ia, le wa e to e wha mana tua mai. Wale lei, e wha tino lama ia mana onga sa pali. Wha lawe lai lei lo lau pese. Le voi lau e wha mana tu mai. Lata pese ngā, please, e whainga. Tā mai lalo le ngol tā pese sa pali. Ia, eu le ki, ia pa tu ia kuroma le mose kakako. Ia, whawhelo e atu whatis mai o se uso. I le whionga ia mai a wili. O lo o mafuta mai au kilani. Ia, io e whawhtai tele lava uso. Ia, i le whinangalo fo i whaalia. Io e moni lei o tātou te whaia lea ma lea i le soifuanga nei o lo tātou tua lava e taula ia i o tātou manatu malangona. Ia mau tātou mawhai tau mawhai. Ia ina i o tātou wola ina. Ia vaenga uma e pe ona tātou whaitau ai ana whionga pa ia o onga i so se mea lava e mawaile alo whao lea tua. Ia tātou te avela vai ai la tātou wha mua. Ai whaaftai tele auso. Se uso ia maia, le whionga ia maia, wili. Sa mātou ngā lulue ia so ia. Au whaafia lea tunu e whaalau i loa lo tātou tunu ia tunu mamau. Ina ua le angal tamau a inga lo tātou tunu. Le whionga wha ia maia, ia. O ia tonu a lea no na whatuina le siwa tau o lo tātou aula kapi, le manu sa moa. E le ngalo ia aso, brother. Ia ono suinga. Suinga e le atua o soifua malo ne yola. Ia e wai le tala wawa i pia tātou ma tātou se siwa se i o le wha vau. Ai whaaftai mo nā teimi. Io e kake ngofo amaka mawhau whau i ai. Pisa tātou le manatu ma mawha i ai. I le tātou ngā ruenga na whai. Ia tātou toe tilo i ai nā teimi. Ia te lelo tātou sao le atina enga o tamau a inga o tātou tinu. Ina ua whaina fuo wha ele leanga sa la uea na export e fafo.
Ia. Ai whaaftai. Ia, usi mai lona whaafonga. I forgot the other song, Danny. But ole ala so ai Malaysia tātou pese mona manao. Ia e pe ona ole whaamawina pe le sunga ia Danny. Ia, usi mai lona whaafonga. Luas fulmatolu minute te ainele tu la fitu. Lo tali pea le feilo i mai o le tātou malo e pe ona atofaina mo le nia fiafi. Sa o le lei o brother ai o tātou loto e leo le finangalo leo o tātou tua. Yes. Vi ia leli. Soifua alo fatele atu su Manuia. Fafte tele brother. I oi le whaasala ese le langona uso i le tūlanga e peona e whaamanatu mai. E sea mamau lama o tātou wala ma o tātou manatu ia ma le finangalo pa ia o lo tātou tua. Whaaftai tele uso le whaamanatu mai o le vaenga. Ia. Whaaftai tele ai le whaatasi mai o se la lau. Le fo e feilo i mai ia malolo soi fo Manuia lange mama
o le viinga o le tua tātou te tau te tala ma vivi i pea ia awa o lona lofa ua mafuai mea umalava whai ona o tātou whaia o le atua lava e fo i lau e lango mai i sia langa upu lea e pe ona ia whaaftai tele lava i ose ia so lo mo le sia tātou pese mo le mana o lea ia pe on tālo sanga ina nisi fo i o mawhine o le tātou o mafuta ia usu inatu e le sunga ia mauto tasi a swao ia usu mai lora whafong Sape pese
tolu se fulu minute te aine le tulai fitu. Ia. O maua pēr lea wanoa mō nai pese mōre mana o ia na awina mai. Ia a o tau tali ai le sota inga fo'i ma le tātou malo i le nei fiafi. Pe ia ona whaasila atu. Ia sapali. Ia. Pese le neina e tālo sangaina. Ia whaaftai a mō lo whaanga. Ia. Anga le leile atua i fuafuanga o le nei fiafi o la lafo mai a tātou le pongsa. Ia. Ia te o le tamai. Ta i whata alofa atu le whata samai o se o niafi le mafuta mai Washington i le aio siero. Sunga ia etu ma se ona whare tua la le ia ausa. Ta alofa lava. Alosa i Poumulinuku. Le usa ia Lion Eagle. Oi. Sau foi mo le pese ala kui. Laka pese Setu, please. O te au alofa atua i atu ila e pasai lele. Malo lo mai tata le sua ma oe. Ia. Lei. O le ata pena fo i Danny. Ia. Le ta pese Lion. There's another song request. Please, Danny. Ia. Whaafonga anga le pai o le atunu o mafuta mai. Ia te nane fo o le tamai tai amasame. O le pese le nei o le momoli nā tō walau tō whaafonga. O le mauru, e le tā se pāte, o le mea moni nā, e usu le pese, malangi le pese, e tā te pala, o le te. Samoa, lo tunu pele, emita mita, o gaga ia te fia foi fai un ole na pese e sawa ia mar fa manuia le po io ese ale pa o nota tamba pepese ia a ole longo mali fo ile na ile fa fonga mala fa longo ia tenane fo pe a ma tau le leima
whaitau le lei ma le manino I upo o whātunga na ia lei. Ua toi luas funu ma 5 minuta o na tā leo le tūlai malu. Ia e moni le lei a jampa a o whaanga solo mai pēr taimi le I o mai le whainga pālota. Ia pe o le mātau atu I tau tinonga ma li poti ave mai I le komisina o le ofisa ma le lautelenga o le matanga duenga o le ofisa o whainga pālota. Ia pe o mea ia sa tautalangia ia lātou li poti ua lama na o whainga duenga ua a ngā ina o atua o onga ina ia professional le whainga o le ngā luenga. Ia. Ai sa whai lava a whai o tō tele ia babae nisi. Na whai na maua ia tele ai le au volunteer. Tupulanga tala wau o le atunu ua. O whai nā atu la tu soi fua tautua. Ia whai tūlanga. Ia ai o le pi whapea whainga o la tu la fono. Ia si tatou mante tūpea. Po whio le a whai iai. Ia o le sia vāenga I te tau na tātou manatu I tūlanga ia seminar, whai a o onga mō le tapena mō le whainga pālota. Ia ai o mai le teimio le pālota. Ia toi whesu ia whainu mela I lungo mata e afe fia se lau. Afe mata na mai moina. I so se live. Whainu mela nan ta sui. E le whare vai maunga lua. Na e le si swinga. Lau mai le si teimi. E le teimi mua se lau fast food. Ai alo wafa mai ia o na whainu mela ne ele o aloa ia. E mwhai ana toi fisu ia e mai. Ia mo le tala fo ile wha tau wha longo ma nofo ma lia I langona. Ia po ni uputu sao ai ngangana o whaonga. Ia o whai ma excuse le upu a. O whai numera ne o wha mawina ele o ni whai numera walo ia. Whai na toi fisu ia e ma sauro le fase furu. To se lau fase furu, se lau tors furu. E lela I titi le whai numera to e pa u mai e lalo. Se furu e oi. Ia le ngatela I le nā. I fisu ia inga o whai numera na lau mua ma whai numera o wha mawina. O le nā waluai. Se lau fase furu vea tau ia. Whaatasi. Ai tui sau leisi a whaitu la poste umi whapena talu na umana launga mōmua e sau ua se lau tors furu. Ia. Whai anea ia I lau tau whaai unga pe ua atangi ai se tūlanga ua mautū le tāpenanga ina ia awane I se mese awane I se whale tunu. E mo ia e le sasi mea uma. A o I tūlanga la ia. Ia. Leisi swinga na iai, whaisi te leo le vaina, o umana lau mua e saulu fisuia inga, o whaisi te leo kai a kore kula. Ia o leisi whai pule na iai le whātasi, o leisi whai pule na iai le, leisi sui tau vā na iai le whātasi, a leisi sui tau vā na iai le lua tasi. Ia e koe sui mai. Ia ua ave le lua tasi I leisi, a mai le whātasi I leisi. Ia, whai anea ia I lau filinga. So o male, malolo mai a tātai le sua ma oe, ma mori ai alo whaanga, le seo uso ia Lion Eagle, ia, mo le sunga ia tuile e pasa I le, usi mai le whafonga.
atono le naua whaamariaina Lion ia fina ngalo fo ia tena ne fo whaafonga anga le atunu. Musika o lo tai nā tupea tena ne o pese mo le manao o le pa i o le au whaafonga fonga. E whawhela e atu i le whatismai o le talenga ia whai malo vena tunu popo. Whelo i mai whaaftai tele lava uso. Ia manuia tele a fuanga o le afi. A wole singa whai. Ia ai alofa tele atu whaaftai. Ia le foi la ua ma ua mai lesi song request fane ma i tole for Davita fa mole pese mole mana fa mole lama e ua lo fa tuai itina umalama matama umalama o Samoa ma lo na valo ia e na fanua pai fitau i male mau keneti ia wale leo na whapena o na whaatinoina o le whinangalo whale mai awaia Lion se i le tau whaafiteia ia vaenga o le nganga fia ia o loo momoli mai o tau mana i nei o le winga le nao le nei au nanga ai whaafitei tele lava ia ta alusia ai o le leile siva fo ia se o uso na ta fa pito ia le pese na mavai atu nei ala ia ia te mia e mawai ta pese farmai ia luatu loa lo te pena mai le tatu insinia o le ua tula mai tatu te mi fasu lim minute ia ona ta le tula malu ia usimaila fa fong. Time
mole tu pe pese mole mana pe ona talo sanga ina mai tena ne for fita fa fonga pe ona tunu mai mo mai longo Facebook e tena ne for YouTube fa filo in fatalo fa tu ya simaota o lo mafuta mai le ni taimi e lenga te lea o le fa filo ya tu fa tsmal tu mai ta ya ana kose talo fa lava malo so fo Manuia o lo o tali pele te me felo e me tato malo e pe on fonga inatu ia o le fionga ia Toelupe pou Onesemo stasi fo in ua tula mai e vea ma tofi fai pule o le i tu malo palota o fala lili lua pe ona ua mai aile whainga whitwhiringa ma palota le atunu le aswana nafi ia le nālae tūla i mai eila fionga e Toelupe e vea ma whaipule o whara lili lua. Pape whai ona whawhailoa i atu ia te lea pele ma lolso i fua Manuia whaaftai tele lama le whatisi mai. E lenga te lea ia o sunga ia tangi lima sisa le ala i tanga moa. Malo whaaftai tele lama i saunuanga whaafhailoa i mai ia e te nane fwoi o le wha Manuia mai. Whaaftai tele lama i le mamai e wha manuianga i o mātou manatu. Ia au ngofia u tō finangalo. Ia ina ua iai se malie. Ia whaaftai pia o wha malieina. Lau tō mai moanga fwoi. Ia i le au nanga le sifonga le taia fwou. Tala whatu leu so ia Nikola ulo lo whatisi mai. Malo lava le tau ata i Fai'oa fwoi mga luenga o le nei aso nix. Whaaftai ia ai whiloa i mai. E mo le vaenga e peona e tā ua. Ia mo le atuele nganga whaaftai. Alo whatele atuso. O le awa sawarewale atu tato te mito e 5 minute o na tā lea o le itu la e balu. Ia. O le isia tato pese le peona taro sanga ina si maota Ioane. Ia. O le pese o le fast. Ngai usu mai el songa i miki mar fai pulo. Ia. O fo ele o stangata e mamela o piki apu mo o tau fia i ngō pese. Ai o lo tau mawhai atu pēa si a tātou IT tau sa ili le pese si maota. Ia ona o sia li ele o stangata o tātou atunu. O lo tau wha masani fo sia li ili tātou ngangana. Ia. Ai whawhiloa e atu a tia kalolo. Mafuta mai New Zealand. Ia ai peha o na tala no atu whainga whitwhilinga i le aso ana nafi. Ia te nani whao le amatanga mai o le pre-polling i le aso ngā fua. I oe pe o na whaalia le sunga pa ufo i atu sa maul sunga le li sampini i a whatato. O tūlanga na e pe e mātau watu i tau tinonga e mese o whaalinga ma le whaasoa mai o le tapenanga foi o le ofisa o whinga pālota e pe ona o le a tapena mai mo le whaamoe le atunu ulewa mai atu nei. Se ia o mai foi le nei taimi o lo whatinoina pea ua li mai a la tunga luenga. E pe fōringa mai ai. E o whaisi lewa on tapena. Ia. Semina o alawa tūlanga o tua inga o onga sa whatino o amata upu sa tautalangia. A me se foi o maanga ina ia tau si usi i ai. Le whatinoina o le au onanga ina ia le lei mamanino. Ia ai tutupu a me le temio. Ia sa ia le manatu. Ia. E foi ala ngona foi ia la whapea mai nisi. Ia. Ia le sasi. E le o se tāma se la vea o le winga o lea manatu. E le whapea o le a professional uma ma perfect uma ia. Ia whatinonga o ngā luenga i taimi e whatino ai. Ia ai ona o le tūlanga le maa ale tele. Le anga
e le na o le lua ni tu sa whengai ma le tausinionga lea. E whale le i tu mai o io, tu te tele sa. O le mea moni ala, i se o manatu whatau, sa le tau na tupu. Ia e me se fo i o le tūlanga o lo ta oto ai le fina ngalo le atunu ua ala langa ai. Ia sa te tau au na whai tete i ai. Ia whatino ino ngā luenga. Ia e tati ai o maea. Ia e leanga e ia upu whaamuanga ngana lo tātu otunu. Asa le whaiva ele asa le masalo. Se si upo e au ainga le leima o si o tauso a le masalo. Ia pe ia on whaali atu. Ta ila ina i misi lau wa ai se si a pia lua ma inga te tele na o mātawina ia uia. O le lawina mai o taimi o pālota na maua e leisi sui tau wā. Umana lau mai se lau whaasifuru i le amatanga pe a ma le savaria le awhaitulapo le ova fwoi wanga i le whaasolonga o le lawina mai o i unga fwoi o whare pālota i nisi i tumalu. Ia e toi fwoi mai a o le whaupunga ale nāna langona e sui whaasara lau le TV tasi. E pe o le latu o unanga le nā. O whai numera wailunga o lau papa, ia e le o whai numera aloa ia. Ia mare upale nā o le am whai o na toi whesuia ia, whesuia i. Ia pe ai ai nisi tūlanga e ali mai. Ia e tofu umata tau ma manatu malangona. Whai ane ia i whifilinga ma lau fo i wha masinonga. Ai a fua la i mea na utautala i ma wha manino atu e tusa i mo le tātou maua o lātou tapenanga. Ia i lo ua la ngona fo i lea. O ina sa tau na wha autauta le le i ai. A wane tupu ia mea. Wha ta sela ma le isi tu malo le na ia walau mai nei numera e whātasi na pālota na maua e leisi whai pule. Ia ai lua tasi pālota na maua e leisi whai pule. Ia pēa fo i male a whai tūlanga i le whāsu 5 minute ai toi fo i mai. Ia whai mai ia o se mea fie whaasao e toi whaatontonu atu ma whailo atu ma nino le uta oto mai ai. Ia na avelo le o le ngō le tangata le na ia i le lua su tasi mua. Ia ta ua i le whātasi. Ia e mai le suafa o le sui tau vale na sa lau mua mai e le whātasi. Ia ua ta ua le no mela lua tasi. Sa fola mai. Ia. Tūlanga na e tātou. Tālia pēa ma le whaatalitali manino ma le whaatalitali ma le ono sai. Ia ma le sila vanga le pēo na whaamanatu mai e tō. E whata. Ai se ana le umaloa ia whaitau mai lor, whaitaunga le nā iaso e whā mua. Ia. Ika ilo iai. Toi tasin minute o na tā leo le i tūlai malu. Ia. Danny. Ia o le ata atula le tātou peselea. E to vai foi o lea talanoanga.
ngata Una vai ole ele ele ua mata mata I te talu ole anga sala Ole tai malona ta anga fili ile vau se ua anga va Olo opa atani le atua I o tato wala I wha manuia Olo opa atani le atua I o tato wala I wha manuia La auli e alemani e toa ua malo wha atoa toa Le atinu ue talofa ua ele momo o atu ile oa Olo wa mali e ole loto e tele I fefe a e tau to atasi mai Le sa opa apito ua tula I mai sanga I ane ai ole tai Le sa opa apito ua tula I mai sanga I ane ai ole tai Walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua Le anga vau safa alele peia I oni pita pita ole nei taua Tumu ama pule ono pafeta I lau pule lea wata oso Ainga ile taito o ole fua samoa ua piasa oloso Ainga ile taito o ole fua samoa ua piasa oloso Tula menta te mitolu minute te ainele tula tolu ia a ngalo lo ia ta mal suafa ole na mo mana o mai le peselea e fa pe mai e tale songa imitia leisi ana fai pulo leisi ia ole wadu wala le sa ilinga fo ia sia tatu IT se uso ia tani ia le awa I una maua ia usi mai lona fa fanga ole pesel nel songa imiti mal fai pulo
Iwa minuti te aile wala. Malo lava le fita whaafonga a lautou mai moanga Samoa. Ia, e toi whaafeiloa i am whaatano whaatu. Ia, o le nganga whaafitai le fia tautala i pea. Ona o whina ngalo whaafeiloa i mai, ma whaamanuia mai. Ia, i le nei tautua. Whaafitai tele lava. Ia, ai, o le nganga whaaloalo i toi whaafeiloa i atoi fo, i ma toi whaatalo whaatu. Lenga te lea, o le whaatasi mai o le tamaita i asu, ma tau Jennings. O lo whaatasi mai. Yeah, I'm sorry wa. Lo atu ale tamaita i au te le mai lo le le po se ali po tamaita. Ia whaatalo whaatu su, ma tau Jennings, i le whaatasi mai. Lenga te lea, o le whaafeiloa i atu i a Ireland, tā vita, ma lo so i fua Manuia. Le mawhita mai mo le tuele nganga whaafetai. O le whape mai whina ngalo se uso ia Paula Siu. O te moia na po 12 midnight. A lae lau mai lava isi fake pālota. O le isi mea. O nuula ta lata i le nofuanga whaapitoa o pālota. Ai te el sutasi. Whato a lau mai lo mātou nu o uloloa. Oh. Ia. Tuana i mato. Lo tuai le whanelena a vea ma headquarters o le ofisa o whainga pālota ina ua whaatino o le pālota tele le atu no ulua awhe lua sumaltasi. O ngā uta atu ngā uta lai tete atu ai ei uloloa Lona winga i momo e mai ma le pepa pāloka ku i ai. Ia me foi la tā ua Paulo. E le ia le manino po le ale te mina kiliva mai ai le unga o auto whainga pālota. Fua le tuai, ma halu le teimi o tau tatali mai le unga o auto tau mwhainga. Ia, ina ne i o tātou ma telefo i ave se wha le tonu i le au nanga nei li i fo i matamaitai. Ia e pei o le isi vaenga masalo wa umalong whai kauri pāloka au tau i utei uloloa. Kali le sua le au whai pālota na ngā luroi na ia haluro mari whaalo o le maona. Ia e ngalong kiriwa mai le mea. Le lai lua tuai o tau ia laua whaalau ma whaanga solo le launga o isi whare pālota na mua atu ia te utau. Ia. Ele tatele tusi lima telefoi o i whaale tonu o le ofisa o whainga pālota, e pe o le tau mātau atu le nā. A whai foi lai, i se isi tu, ia, o na le mai loa leora, e po le ale mafuanga o le tuai na lau o le autou pālota. Ia, o le nai, so o tūru a autou male. Ia, le la ua māu atu, ia, e moni lava la u. Upu na whaalupe ai, ma whaalangi ai le, maafuta mai o su. Ia, o le tahine, ia. Thank you very much, Su. Ia. After tele lava, lewa samari atu tatu taimi i le sefuru ma le 2 minute te aini le malu. O lo tau mawhai pe bala au le telefoni al tatu malo. Ia, ai leo tali mai. Ia, e le ilopo lan mafuanga. Ia, lo tau mawhai pe le sunga ya tani. Ia, tu vili iai ma bala au iai. Ia, masalo o pisi le tatu malo. Ia, tonu a lo lava pel tatu taimi. Ia, se taimi e li liu mai ai ma tatu Fai'oa i. Ia, tatu le se tatu pese lea. Mo le nei taimi. Ia, ma tatu tal noa atili ai pea. Ia, ina i mea o lo tutupu e tutau na tatu sa afi iai. Ia, usi mai lan whafo. Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way
beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefree she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing now, sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waiole, sitting by the highway, selling. Ia, o le nana momolia tō wālau tō whita whawhonga mai Samoa. Le siu whonga mātungo whiam pes pesenga. Whionga ia whanana Jerome Gray. Matua le soifua o siali. Fitu se fulu o se mali le fitu tolu tausanga. Ai o le tūlanga le wo mātauina ia Jerome. Whionga ia whanana. E le o suia le malosi o lona siu whawhonga. E le o suia. Ta ilo ai se uma au tau whaafonga ma se au whaalongo. Ai o lea whai o le mena o mātauina ai ma o mautino ai i o ulava langona whai tō tasina o au le tūlanga lea. O mantua ina ai le tapena ina o le mātou radiothon. Ele ima vai, ele ima mau atu. Ia, na o foina mai ai le tautua pese fo ia, le fo tamali o le atunu, e pese ai inei a e whaanga solo ia. Vaenga o le letiofoni. Ia, o inae, na mafua ai o na o mātawina ma o manino le le tūranga lea. Lea ngai pia o le tele o ana konseti ma nisi fo i ana pespesenga o CDs fo i makasetse pe o na iai tātou maua le taimi o mawai. Ia, e whaisi mamau o le whaalonga atu iai. Ia mai le o e mo ia o ana pesenga masani. Ia e pe o lo iai nisi o lo whai mataltala noa iai a tono le tūranga nai whai maa beseina maa faufaunga pesenga o lo o. Ai o lea solana nā.
Ia. No sa fai foi tu o le urupo o le. E ala no fa ngai le urupo o le ato matau ina fale ai tu petelo. O la na ia le na ta le microphone. O le urupo. Ia. E pe le anga la o la por kalame o le anga nu. E tawan fa ngai na pe le ngana le atu nu. Ia pe la e mana ia ule. Le fa sa moina e petelo. Wai pe wa vele la mole o le folding o le mele nei e tu yo luma e na fai re palangi ata tautala i ai o na apo mai le ma le hotele ai luta leo. E pe e mali e. Ia e pe o fa pe ai. Ma nei e foi le upule o ngana o fa ingoina i fa sa mo e petelo le microphone. Le nala o talu atu ia mataita. Ia. Ai pise i o nau wha manino atua. Le mafu anga whai o lo tā ua o le vaenga. O le upuaia e lo se uposo e foina ma se ingoa na wha. Ia wai pe o le masani e alua lua le ngana sa mua. Filo ai ma le upupalangi. Wha leo kere le mic. Ia. Ai pita iani la le ua whai fo ia leta ma le o le atunu le aitu ta ua o le kākou. Ia lana fo i wha sa mua ina o le mic pe wha leo kere le rupo. Yeah. Ai o le faitalia o le tangata. Yeah. O tūlanga e ono whaingofie i le tangata ia. Yeah. A wa o le memonia e leise tātou whasamoa ina i le mele. A alua i le tātou ngangana fo i lele ia e te aua filo ai male. Ia tusa o la a vele upu whaperitani o le mele ne. Ia, o le la ua mane e fo ilunga le fina ngalo o le tamaita ia ana kose. O lo whape mai, o le tea o le tasi AM ana pō. Sa mātou whiala lava i le whatalinga o le pusa pālota mai sa wai talo whai. Ia e moni lava sa iai nai ta mai maros apa na pō. Aina lawina mai lava results o mau i tumalo. Results mai le tumalo faleata numele tasi e fitu le leipalota saia le fata wina ia po le whaonga ina. Wa kele ngā mau palota sa mau. Didn't go to bed until 3 a.m. this morning. Ina ua whamawai le au whai palota ua le la ma. Pei o la u tala atu lea i le palota na po. Ioi. Masalo e tutusa pau tātou ana i lea tūlanga. Ia. E peila o na o tautala i le teimi o mawai na i whesuia ingana. Na matu ai le sai ai le suafa o le sai ai le lua tasi tā ua i le fast food tasi na tā ua i le si suafa. Ai a mai le suafa le na i le sa fa tasi mua i le lua tasi. O soro malo le fia whaalongolongo. Mane le whaafonga anga. Tasi e molo ta fiu e tau whaatali ma whaalongolongo po le ale i unga o le palota sa lenga. O ta fia manino a isi uso ia olo. Ia ua vave mai whaoso songa malata le fia. Moe lo masu e fuoina. Ia. Se malama nele tai au ina fatu a manino fo ile i tūlanga ua ta oto mai e ili whai ngā whilwhiringa i po umawai. Ia peo la ta ita tala wha amama ia tūlea e peo na wha alia e ana fatu a mawasa na malo longa neile i le tūla e tolu i le vave au i e talo whai. Malo a le ono sai, a lo le taputapuai, malo le lava papale, ia e ui ai no tātou ai tau malele. Nofo mamau atu ia a le memonia o isi ia anga tātou te whaatino ina ai ia tū maanga sa e Peru. Le mita ia le nu filfilia o le atua ia ila lātou fo ilea ai o le memonia e le whaangai e tia se alangona mimita. E ala ona sisi pea le wha malama le iutaia po le epelu po le isala elu.
ai tilo po ngā whea lei tūlangi e ta oto wha le mawhau ai lo na mawhau. Lei tūlangi o lo ta oto ai lo nā tunu. E ala na whapena. Ona o le pele lo na loto o lo nā tunu. Po ngā whea lawala o le lalolangi e malanga i ai le isa la elu po le tangata iutaia. O le nā lava. O le tū fo ila lea maleanga le tātou o tunu. E tātou te whaangangana i nai, ma whaatino i nai o tātou soifua. Ma mae, ma pele lo tātou o tunu. E tū lea maleanga le iutaia. Le pe ua whai ma se tātou upu, ma se tātou wanga. O le me moni ala, e le tau sisi ina, le wha malama, wha le tino, ma wha malama e pe on masani ai. A le winga lo loto, lo i tono o le Fai'oa lena. O le loto o le tangata. O lona loto. O lona mawhau. O lo mawhau ai ma le alofa. I lona atunu. O le wha malama lena. O ngā whea lavala i ele Samoa. Ia ele ngatala o na iona manatu na uia. Ai a poto fo ila i se wha laputonga po se e kalesia. O le alava le to ai ngā wha laputonga o lo iai le whaitaua whaioni o tātou tangata. O upu aia. E mafua ai la o nā ala o no sai ana. O no sai tātou umalava. I le tū ngā ma le lewa o le pō i atu nu o lo tātou no nofo ai. Ia o le nei a whato a tātou mamoe atua u koi kiki vivingi moa. Ioi. Ia o tā ua le mea. Ona o si o pito nu o lo o nofo ai. E pia lau ke ngofo i Samoa. O le winga o lau tala. Le angai o te langona ina le vivini o moa i le vaveao. E le ongi sa u lafu moa. Ai o lafu moa na iau nei posa tangata Mexico. E iei le ta alonga le nae maasani o na whaatino fo i lea tunu. E whaatau ai me o toa. Roosters. Ia o moa na iau tua oi. A le mela e mali e se ka alau solo e peia o moa sa moa e sua solo i e ale taime a wata mamai a moa e o mai i fafo male lato pa ia te au ta vai atu to so nga solo to lava nga solo atu lava na iwa to vai atu we to tono le pa le ai nga ana moa e ma lato mo e lua le leia o mo o pua ai ala no ta wo mo se pe falling o mo samo o le pe peki e ko koso ia meio o ala fau o pua i le a o le sa ia pupu ia o le winga na o la utala e pe ala tate no foi samo e le fe e mai o mo il koko e mai ia a falanga ila le vaveau ia tai mitonu ale na fatalo fatu le fatis mai o le tamai ta ia seu pepe tau vao malo lava seu pepe ia malo foi le vai le ni ia so walu lo ko waso i lunga le messenger ia fa aftai pa wale tu langa i ka ki popore ai kangi sisi au ko me lo fai ai fa aftai le fatis mai seu pepe alo fatele atu ia tasima o le faltua ia Ioi o tūlanga ana o lo whapea mai ana sa mātou whai tio foi. Ia ma le fia inu mela e pe ona whea vea i sui tau wā. A venu mela leisi tā uai leisi. Ai toi ta pere lau papa toi tusi aia nu mela a lai le pepa e tilo i ai. Ia moni lei. Pe foi o le mātou whai tio le nāna pō. Ia, talo fai. Langai manino le leila tātou vai. Ia, ai pia ona tautala il tembo mawai. Ia, o lo o
Mātau le atunu. A le memonia. E le whaane neful sila whanga le langi I winga ia. Ia le fo ilai mōli mawina mai le tamaita ia raisa wha ia. Ia o le tūlanga fo ila nana yeisa na ia tāpō inga le pō uma mai tālo whai a tātou uma. Mā lo le tāpō ai. Mā lo fo ile whai te tālo. Tu ile muri papanga. Ia. E peise ia o la una mātau iei wa manino ale vaenga no lango ina. Ma o tautua I ai. E uina. Nofo mamau. Ai pe o lisi na mea na mawhai le mata upo lau te talo. Ina ia saunga le mū. Hale memonia. Te le manatua ana I lau soifua. Ia ma nisi fo I o mātutua. O lo mafuta mai. Te le o whaia se tala whaatupu, se tala e pe o whaingofie, ngangana I nei aso. Ia, a le memonia e le o se tala whaiai. Ne tala ua. Le anga e no taola mai o tala ititi. E le tupu a se whaala la me whainga pālota se unu. Ai o pālota I teime umawai. Na whaita wa I misanga. Whioti tangata. Le teime le nā na o matai la mai whaia le filfilinga o whaipule e o I murinu. Ia. Le nāla I na ua. Whemu whālo a ia. Vaenga whai fo I le nei teime I le tapena ino le pālota le nei. Ia. Sa tau mate a pa me pausisi le tūlanga le nā. Ia e whaaftaia I le lofo le atua. Ua Manuia le whaamoe o Samoa. Na alo atu I le whionga le komisina ma le malu le ofisa o whainga pālota. E taina ne foi. O a whio anga te tasi mai tū malo te tasi o le tātua tunu. Toa malie. File mu I o Manuia. Ia ai o le tali leo te talo ma ana pongi. Ia aso ana nafi na whaalau tele le ana pongi I sia mātou whaalau putonga o le Fast Supporter Group USA. Ia na o usupoa kolo umale mātou whaalau putonga I stete ese o Amerika nei o lo nonofo ai. Ia whaile o la mātou te talo. Mō I ini mai ama ia fofonga o I lātou istete ma a ai ese o le nia tunu o lo a fion papa awai. Wa o le mafuanga le nā o le wha ingoa ina o la mātou wha potonga o le Fast Supporter Group USA. Langa le na o California ma al ei o lo uiaile. Ia. Le fo e mafuta mai se u pepe o le isi lea sui o la mātou wha la potonga. Ia o seu pepe nasionali o tasi. Ia e nonofo I le stete o Utah. Ia. Whaile o la mātou lotu. Tua tua I luma o le atua la mātou anapongi le aso ana nafi. E na umalo wa amene la mātou talo ia na. Ta ape fo I lea. Alua leo kaka I ai o le winga na ave mata upu. E le ngata ina ia Manuia le tau mawhai le vaeng wha upwhai. Ia Manuia sa moa au noa mani popo ngai lan whai ngā pālota. Ia ma whautua fo I sia mātou kurupu I nei. Ia whai a whi au ma whauwhauru loto I ai. Wha au onge lo whina ngalo e te au ngani atua I le atua o lau ana pongi. Ia. Ina ia alofangia wha moe. Ia na lalata fo I le ono I le afiafi wa na amata mai. E tasi ale aso na anapongi wha tasi ele mātou group. Ia au le taimia na tapena ai le wha moe le nei. Ia e pei fōringa mai o aso whalai le uma. Ia whai ale anapongi le tangata ia. Ia e pei o poto wha tasi mātou I le aso lea. Ia na whai lea. Na lata fo I le ono I le afiafi. Ia.
o toi tau wala au sia mātou vaenga. O mai, i amiska ko kalo, o le ua, uma le aso o whaaongi o tātou langona, i le ngata o manawa mane le whaafonga mai a o langona. A me le whaaftai le atua. Ia, ma se i tali pea le i ungo le e lau mai ele palota. Ia ma whaalongolongo pe i ni pe fea e tutupu mai. Ia na whaifo i leo se a mātou te talo, le i umiao na o mātou wewa ewa lai titi. Ia, ai whaata apelo mātou e alu tangata ia e tau mawhalana, tau mawhatanga o tapena e ta tala aile ana po. Ia, tūranga lana. Ia, e whaaftai tele lava, whaaftai mo tūranga e peo na ieilau tū tāpua inga e peo na moli mau ana, e fo i la ua sau noa mai a reisa, ia talo whai. Lona winga. E le hei lava se sa moa o lo ai tau malele i ona pōnei, e le iho o le tūranga lea. Se le mana i o le mea lea. O le mafuanga fo lana e wha Manuia i le tala ma o tātou manatu, e tūranga ese i le pālota le nei. Ia. Le wha pia mai seu pepe. O ia sa le popole lava, sa wha tua lava, ina lātou ana pongi. Talo whai. Ia, whaaftai. Whatalo whātul whatasmai a pele nato, se a lau. Alo lava, malo fo pele nato, le tapu ai. Ia, whaaftai tele le mawhata mai. Olo whapea mai a le uso ia niko. O se o mato ma i tu malole o sa whata. Lātou le isi lea sa fiu e whatali, la lātou puspalota. Fia kama leanga. Whaia ioi. Ia. Tau mamau fo iala. Ia e whaaftai o lea ua maua le iunga. Ai malole tapua i uso. Whaaftai tele lava. E wea ina ua. Ave uma fo e le RPP le tātou i tu malo. Ia. Ai lea whaina. O mea e whapena ma whapenei whai mai ili silo matua o le mātou i kalisia. E whawhelo e atu le whatas mai o Richard Tuala, tālo whalama Lisati, mālo so i fua Manuia. Aftai le whatas mai. O ana kose, o te iloa ali so i fua ina, o te whaamaunia lau fitalenga. O te mantua ina la mātou i tūmalo i le tua sau i se tasi e avea ma Poumulinuku e waaia le tūmalo ma waaia le whale mai sa taua sa vava o ma whaitau i misanga a le tūmalo o na avea i loa lea o si utama o i vauriko kose e avea ma Poumulinuku e waaia le whale mai a o tala i titi lama ia i oi. E le whaingofie manatu o le atunu i teimi o mamai. O se te alofa brother, John May Sake, whaaftai uso le whatasi mai, i oe. Tonua na Manuia ngā luenga o le nei aso uso. Ia, a me se fo e o lau tāpua inga, ia mālo lava le tāpua i. Ia mālo fo i le ono sa i whi au ngā luenga o le nei aso, alofa te le atu cha. Ia ole mea moni la na whaalonga ia ia o iti le ola i taua i misanga Fai'oa tangata i le teimi o pālota i ona pō mamai. A le teimi nai le li ua le tūlafono ma whaasafua le lau te lenga o le pālota i e ua ulia le lusu tastau sanga. E na matai lava sa whiangai ma le whirwhilinga o tātou tofi whaipule i naona pō. Ia, ai, o le whaaftaia i le atua i nei aso. Tō maalie, ia, ma folo le onu sa i la tau ia po atu langa e whiangia i ai upu o vaenga wha upu whaima le whitaua ingo le porkiki. Ia, ai, na tō maalie le atunu, o le tūlanga silina naon tā ua le nei whainga pālota. Ia,
e whawhelo e atu i a CB lema o lo o mafuta mai talo whalama CB ma lo so i fo manuia ia e na le pesele nei whawhelo e atu ai le whatasi mai o CB lema ia le tātou mafutanga i le nei fiafi. Le 5 stars, ja.
ma o lātou si ufonga mātango fie fo i teimi fo i o talavou o ia fo i alo le atunu ia ma la lātou whawhia fianga le nana moli atu a wala u tō whita whafonga mai sa mo ia e whawhiloa e tūranga whaalalo i se uso le mafta mai New Zealand sunga le whaifi au ia se lota ai nofo ma loto i Poumulinuku pasta ia masalo wa e se whaatautenga ma se whaiva fo i o lo sa ele ni aso sa ili se lala oa wale sa pati ia ai whaaftai le whaatasi mai ma le mafta mai can you roll it down please Danny ia o lo o all right e whape fo i la ia tūlanga o saunoanga whaafeilo i mai sunga le li whaifi au ia se lota whaafte tele a silo nei maurunga lau inon masina le soifua lau sunga ia i tēnā ne fo le whare tua ma le nofo a alo nofo tele atu ia swipi brother ia mi se fo i o le uso ma le a inga whaaftai whaafte tele al whaatasi mai ia le fo i lai whaafeilo i mai le uso ia John Misake whaafte tele a John leu maa waton nai te i lau ngā luenga ia stay safe uso alo whatele atu manuia ngā luenga o nei po Kevin e te mani talo whalawa Kevin maa roso i fo manuia whaaftai le mafuta mai whaafia bea ia tausala o le au nanga se fonga le tai a fo ia le ni vainga o le aso ma lo sa so no ma lo sa ia te uto umalama o le fiwa te whaafeilo ia tulta tu malo pe ona to faina nei ia ai la faina salo pisile ali o le fo ifto a ma vai atu le fainga palota o pise io me o tau la iele ba ai mane manatu awai e so stangata so I fua lava so stangata ta alo foi e o ai le teimi e po ale ala le whaapea mai o le professor le o le ta alonga ua masani lea i ona whaiva. Ia ala ngona na whaale tangata e popole ai. Ia. Ai mise lama se tapenanga fo ile pe I loe whaale ato toa ma maa losi le tapenanga. Ona iai lea ma o la ngona whaale tangata le na. There's another song request, please, Danny. Paul asks you, second from the bottom. Yeah. Tūlanga lana. E iare manatu. Ai mise la tau waloa nei te tonu o whai o malo. Ai oli se io masani foi la tau yo la tau whaiwa. Ta longa lea. Ai lo wala ngona to tasita ilo ia te oi. Ma sofi na ngalo. Au te langona na yele, langona popole. E pe whaapea mai a, pai ma la whai. Ua lava tā pena, po rea lava re tūlanga e ali mai le unga. Ia alo ia langona whane tangata na. Because we are humans. Tātou te tofu o mai mea lava whale tangata. Ia. O le mātau fo ile nai I fōlinga wa aio nei fo I uso, tina, ta maitai, ta mali, whailaunga o le atunu. Ia tau mawhaia ina ia tangia I le wa aio tangata o lo tutele.
Ai le manatua ia a so i fuaina. Masalo a fo ia na o ia i siona pa usisi. Ia ona fetuleni ane lo leo langona na. Po le a whape i le tau mawhai. Le a se vaenga o le a tua i ai. Le i unga o le tau mawhai. E a waina whape e po le a tau i whea nei mo moonga. Nei tā penanga. A manatu i mea walu. O taimi walu. O le malosi a toa. Ia ona langona i le whapena i le tangatau. Ia. Whawhelo e atu ia levi to o malatai. Mafuta mai. Ia. Tamau le taulanga. Tāna whalawa levi. Malo se fo manuia. Ioi. O fesili nā tātou te fesili ane ai. I lea la ua maia. Io na toa maa lie loa leo langona sa popole atu vale po le ale unga. O le ua whapale ina ili tau sinionga. A le aso fina ngalo i le ua whamanuia ina. Ioi. Tuno le nae tau whai tofu sia o mai tātou le. Wai o mai a tātou pe ona o tau sila fia ma nino whai eisi na i loa i nei. Langona le whanonoa. Ia. Ai o le whanonoa voi le whai mai upo na ngana whawhai launga. Ia. Awa le te i le i au le te papau. E pe ua mafuana o amaia le tūlanga le na. Awa tonu ana ia le manatu o lesi. A e isi ale paloka. Le ufai maia u koi inga ia au kamaia. Ue ke popole. O le ua o ia le ua lang ua ave umaia le wha kuakuanga ma le lango le kumalo. Ai a mai le mea. Le unga le neo le whalpalota nu mela mua. Ia. Pa whai. Au pa whai. Le ai se palota. Sau le unga le whalpalota lua. Au pa whai. Au. Le ai se palota. Sau le tolo. Au pa whai. Au. Le ai se palota. O i ngā lai a makailanga. O mai lola kura. Wa kei. Le anga. Ele tasi se taimi na whaafsanga. Ia i male au polofesa ia. Au ai ke woli. Au ai ke... Kako ngu ule ua. Wa ia oe le mea. Au ia oe. Mai a loko le kumalo. Le anga le mamaya i makula kokua. Kau foi unga e pale mai le kofi. Ia tūlanga na. E unga le neo le whalpalota numero wha. Le uo numero wha. Pa whai au pa whai. Le ai se palota. Ui ka fiora. Ke i rori ke ia. Oka. E mo i au. Dr. Smei anga mako. Ioi. E le anga e mo ia i le porokiki a le pālangi ngā o inga. Ia o le fwoi wā o inga i o kaka i kūranga o porokiki o loke kongo o whare aonga. A o le porokiki a ia le matai sa mo e mata utia sole. Ke rei loa i se PhD o le porokiki o lo ia ingei. Pie whawhiko aika mai. Ia au le tei. Au le tei i le tei papa. Le anga wa loa au na ia i tātou upu e tau au na o tātou mawhau lo loto i ai ai le whai ale whai unga. Ai le ia jau i wale lei. Leo whai mai ko inga ia o ke alu ki ka mo. O ke popole i se mea. Ia. O le maa lia le nao le talo. I whatasia la ma le fo isa
ele iai se langona whapena, ene ta pena ma le lotu wha maulalo, fo ile tu atu te talo. Alo whangia le tua, ne tuae, wha mole alo wha mai, le nei wha moe, tō mai lau pule. Sa wha aurora ma au, le loto maulalo. Ai lau mai, saua le whareparoka mua kau, le whareparoka fiku. Ia, e sasa mai le ai, kasi, koru, o le maualunga, o le fiku. O le ala se va ainga le manatu o le tangata lea. Sa ta talo ma loto wha maulalo, wha aonge. Wha matana ia whesiringia le atua. Ma se langona ia. Ia, whaftai tele lava pasta e tu sai fo ia vaenga. Pe ona e sa unua iai. Ia, whawhitai o lea la maua se whalau ingi angi i kumalo. Maua singa malau makapuka fo i lea. Ia, ua uma upu. Ai whawhitai pasta. Ke le ike ia ele meanga wa i lau vidi ofe i ngai au mea i lungo le Facebook. Ai whawhitai tele auso. Maane fo ia tofinga whae tianga fo i ole au unanga wale atua malona malo whawhitai. Ia, whatalo whātu le whatasimai o levi to malatai. Sa o le leila whaasua o langona nai langona le tangata soifua. Ioi. Whawhitai tele a levi ma whatalenga fo ia fia ui. Ia, a tātou manatu la ile nā. Ona ua paua. O le upu le na. Te le ilopo whawhai mai le upu. Ai ma faula i le ungo le tausine onga le nei. Tatou lolo le. Se le e iei le winga moni o le upu le. Pau lava. Paua. O lona winga o upu i o le pau. Ma le a e wha mamafa. O winga ai o le soifuanga. Le tātou te o atu ma le se lau pasene pe se lau 20% le ato tō tātou manatu. Na ta pena i le wha moe lea. Ma lo tātou manatu. O le a u mai ingei manu o le me. E oku. Ia. Mone ia le o le upo le sto ina o. I le langa la fuisa kakalo o i le aku. I le whapenga o inga i kakalo. Ia. A tutupu la me whapea. Awala le nofo umi ali tangata i lona wha anoa noa lo loto ina ule tau, lau o le wha moe moe. A wha anoa noa. Le liu ini fesili le wha anoa noa. O le ale mafuanga o le tupu o le melea. Ai se ana pongi saila uwa ai le tui tua o le melea. Ai fesilingia leo le tapenanga. Toi fesilingia lo na fuanga na tapena ai. Pesa te tau o na e alu. Pe na mafua o na e alu o na o nisi na una ia la watu. Ia pe a fua o na e fialu o na e te fia whata i tai fo i tamala wa levana na i o. O la ua kuku whare kai whanga whare koru ki o aka i lungo maunga ma. Whaasi maa tuale a wala e ta milo i lungo le mau lungo. E ta pena wa pena le fesili. E lenga tala i le nā. E ta whaina o le wa ai ma le sila i le lau te lenga o le au a inga. A wa antatu tala noa lo le pālota al Samoa. O isi e vaenga e mafua na pālota al Samoa. Pālota i le tino. Pālota ona o se mafutanga wha le wō. Ia, whaatasi ei la. Vaku se lua se laukaranga e ku laukanga e mangkua mai wha moe o se uso. Iyo e.
Palota ono le tōtino, palota ono le wō mo le mafutanga. Ia whakasia la ma le whaatawina o oe. Ina ia ai ailisi. Ua whaatau oe. O tūlanga nai te tau au no tātou mawhawhau manino iai. Pesa lava o na ta pena luloto. E te alua i ta alonga lea. A wae whai ale fusu. E mo iai ka ele maka pe poka le launguku. La ngona ma whaalongoina le tinga. Ai wana o ni nai aso ama ni nai taimi la i titi e. Ia au maalenga koe la mole ale o le maka o sui fuinga. Ai a ta e la le loto. E whinga tau na fo. E le mawhai foi un kako aku de fo mai, kala mai prescription de ia vaila le fuala au leo lo loto e inu wha. Ma e te tauana e tau mafa, ia na inu leo de fuala au. E le ise me whapera. Ia pete lato e maua se kou vai loto. Vai le vai sua au lea, le vai po le vai koko lea, lulu ia kau le leile lulunga ia a tangata matua e tasil spuni ma le afa ia tamatiti lai titi e le ai ni whaatonunga ni mai la au whapena e tonga fiti ele loto e le ai ke ngofoa oe ma massage si au loko tā leiva se kako pese ia to vai vo kako karkaruanga ngi vai ngoreso. Okay, Danny. The sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. Just wait for me. My sweetheart, you're always on my mind. Even though we're far apart,
always be a place for you in my heart. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. Just wait for me. Just wait for me. Just wait for me. Sen nantal sangaina fo e sisi o tato o mafuta. Ia, ai whaftai o hana le whinangalo pe on whaalia. O le si le tangata o te awa i huina mai hini upu fau. Maa lie lai le upu fau le wo mawatu ia o hana. Ia o te leilo po se le se tala se lo matua o le tōwa fio anga. Pa ua i fua ale nguki e ale ka enguki ioi se fa auta lai au ai tele ale au le ata mai o lo i tatu tangata ele ngata la o polo kiki fa fo mai o le mafo fau o tatu tamama tutua. Ia a o filosofia whaingata ia a o tātou loo mātutua. O poro kiki whaingata nei to ina mātutua. A o filosofia whaingata loo mātutua. I se whaukara i filosofia le mwhai mai e sa o ailoa le o le tala le isi tala. E pa ui folava a le nuti e pala. E se le manga i o upu Johan. Nuti pala. E pe fōlinga mai e mālie le tātou whaalong. Ai e ale se senga. Le anga e le mawhai o le upu nuti tātou te ave, tātou te maua mai i le meo le whangu fo le mataitai. Pa u ilalo, ia ona nuti la. Ia, e tātou te le maua se tio ate pa u pala. Ia ai na o se vaenga whae alea e tātou amia le meo le esi ia ua pau i whae lunga ma le mena tau ai lunga o le esi ai pau i whae lalo pala lo o le toe angana tau mafa ia e pi e longo maalia le wha longo ia ale mea monia e se le mana i o le wha upunga lea e tātou te pi e ave se winga wha aula fo i lea ma tātou tāu o filosofia whaingatai ala u mātutua. Ale mea moni ai e ale se senga o le nuti ma le pala. E whaftai o hana. Mea moni ale na ai o le ala so finangalo o hana e tena ne foi can you put it down a little bit Danny? Some of yeah, that's it. Thanks. El tūlanga la le pe on ta ue o hana. Tangata moni luna alofa i ona tangata mase mele le i tūla i mai mōre Manuia lau tele e ala wa ala te tau ai ona tūla i mālu e tau le taua ua nau i eile loto a faifo e sila atu i eile atua i le mea o i eile ona loto alofa ma le nganga wha maoni ona wha pelea ona tali le atua i tālo sanga ma wha tau nuu le manao a fai e sele winga na fua i ai
ia ele ule lei foi. Upo le atunu, o whaiva e tāpo ia. Manuia, ai tā lofa le tangata e alu masona wha maulunga. Ia na mai e lole, si i mai e lole, o hana le upule na wha filosofia. Ale au mātutua. Ia, e pa ui fua ale nuti e pala. Se le manga i ole mele. Ase a mai la sa tātou manatu le tūranga lea. Awai, o le ua lafolo o manao o ilo ainga. Wha mole se te talo mai ma tāpua i mai ilo wha moe le nei. Alo le leisi o ainga e tāpua i le mea le ilo roto. Lo wha moe le mafua ona o fia tauwa. Ai leo malama mai la o i le mafua anga o. Lea la e tāpua. Ma le wha nau ina ia o Manuia. Ai wale sila mai le atua ona ele saolo wha moe le o te tau talai. Ma lo loto. Ua tau manino mai le vanga. E se le mafua anga le mafua ona o fia alu le tau vanga le. E ala no fia o no lo fia fa ne e lumo va inga tangata mai ni vi inga moa. Langona na lo I lo ua loto. O te leo fa alina. Ona o le o lo ainga malili o ka ko ainga. Ia wele manga kuia kia o ngei o lo o tau siel tatu ainga o te anga I ia ai o ta talo sanga ina lau tau tapo inga ma lau tau lango. Awar popole se mea le wo umanta pena lo matua mata maiti mea anga ia o ai taua o lau tau nof te talo mai. Ia ele misia fai talo sanga tangata o le au ainga ua te talo iai. A le whaalo lavela, ele o malama le te talo alo au ainga. I le mele ma fuaiona o nau te alu. E wha matala e wha pei. Ia se e mai e statu tali se teimi a ole a tātu le pese le penu tal sanga ina anakose. Se mai lan whafong. Kedani. Oh
tono le nau whaamariaina ana le whenangalo, e ui ai na ua anu atu I whātunga pe ua o tau umi atu fo ia. Ia le le susua o ia whātunga. O whawhiwhianga le nana pe pese atu ai le au whawhiwhia le ofisa o Fai'oa. Pe o na iei fo I le malosi o le na au whawhiwhia I na ona pō. Ia, o leo tūlai mai tātou te misfuru ma le 5 minute te aine le tūlai ipa. O lo whapea mai a whinangalo ana. Ua leo, salo ua leo ngatasi. Ua leo ngatasi le futia ma le umele. O le winga fo I le nā o le mea o e tau a mai a sila fo I. E sila le atua I le loto le tangata pe te talo to tele I le ainga ma le nuu. A sila fia le atua le mea la e fau I ai. E le Manuia. Ai a tatalo to tasi lava le tangata ia mo lona wha moe, ai le moni lona loto, o inai ai le to finga le tua. Mai na le tāua, lewa e koe maua kongo, mai ana le winga ngalangi, o kau mwhai e twista, kuia le tam tā upu, whai anga ka ua kam ka, poe whaafonga le si vai ngam tāpita poe mai. Ioi, ai whaafitai o le nae, maua mai alo whinangalo I tūlanga ta pena ai le whamoe. Awai e tu sāpe ua o walu ave I o. Ai leo ne neful sila whanga le langi. Lalai polonga loto o e te talo mo lo whamoe. Ai leanga leo sila le atua I o. E fiu foi lato e te talo. Al me moni ai. Peia o fitalenga le tua. Na fai ilo na nuo isa la elu. Wa ngasala. Wa. Ia salamo. Ia ngakoi fai lea. Le nala fitalai. E o iau tau taro sanga. Wa o le fia wha longo I ai. O le soto. Ioi. Tūlanga na. E tinga ai nā la si o ainga e te talo. Ia, ai leanga o le sila mai le atua I le loto o le na mana o mia le te talo o. O whela e ui ai. Io e peia o le popo vo I le valua koe fiu e kau le ise sua. Ua mamango langona. Mo le o iai se lo lolo o iai. Ai sea. Langa lai manino le lele sila whanga le atua. E ese le mele mga ngau ilo ulo koe alenga o fio o io. Ia au mai e tangata vi inga ia te au. Ai le mo ia. E le o se tofi le nā wau. Ai wha au tala I le mele o te matango filta penanga lea o hana e Fai'oa. Ai a e nofua oi masiou loto. E ala ona e fia o. Se I tongi sau maa awa ina ia Manuia o. Se I wha mau lo wola ina ia Manuia o. O le wha mau ilo naola. E maua ia. A o le wha pele ilo naola. A o onga nā ke liso. Manino le ia I le tali. Se ia walu I o, se ia maa o si o sia I o. Ina ia le lei kuai. Ona o le tau aveina le e tau momoli I nisi wha mole se I kakalo mai mua. Ai fai le mua ma omi mali wha niwa le aniwa atisia tā mata upu. Tu uonge loto ma lota mafau. Wha sifo I le tua. Ioi. E le vale le taui. E masani ia tunu nei ia. Masalo e whape nā foi nā tunu tau te awhioi o hana ma le lau te lenga o lo. E me voi le alu aluara. Se kakalo mai moa unga ia.
Mana o mia lau te talo mō. O le ko kelo kākai au to wa atu i Port Kalamea sia mātou i Kalesia, ka ke mau ai le upulena. E mādia nana ukali e whai. E keiro. O lo kalango sa o i le kua. Ave ia iu maftianga. Ke rei lo foi pe kusaranga o sanga ngā o ailu loko ma ngā iau foi kuku ma ai e lo loko. Ai ole au ke kaloko kasi au i ai whale mawala i o tātu tangata le tūranga le nā. A le lanu la leo le langu uli uli, a kanga kauli. Che e se ia o ke whai iako le whaafia tama mai. Ai se saula e suru mai ake oe o wika fio lai pe o lau e vai iaku o lua whaafsanga i mā moe pai pai. A upu ngai whaau leo le ai oe. Lai mai si uki ngā mga umia lau te talo. E o le kali angai ku sawa. Kalangoa sa oa oe i le alu i le kalangoa ranga. Ia po le mea wika ke un kai ia walele. Whaako wha ia. Ngimo ako. Tūlanga lana. Whaaftai o hana. Whaaftai le whaasoa mātango fie. Ia. Latu volta pese leua. Te pena mai e Danny. Ia. Mō le whaamari ino te whinahalu. When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else. He trade the world for good things found. And if she is bad, he can't see it. She can't do no wrong. Turn his back on his best friend if he puts her down. When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs. He'd give up all of his comfort and sleep down in the rain, if that's the way it ought to be. When this man loves a woman, I give you everything I got, trying to hold on to your precious life. Baby, baby, please don't treat me bad. When a man loves a woman, deep down in his soul, she can bring him such misery. And if she's playing him for a fool, he's the last one to know. His loving eyes can never see. When this man loves a woman, I'd give you everything I've got, trying to hold on to your precious life. Baby, baby, please don't treat me bad.
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market e tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami mo atunu masiu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile pepe se ne ima afifi malu ole tama baile lau ulu ne ima tala le lau fa pito te tonu bai ima sai pa pe o se pomo le la mai loa ole tama se fa ala Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, i ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise ar kamare, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le ukaku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i... Ole na fona tofala avo tu au petisila fiere fale le Rupios Junior Market. Le lungo Long Beach, ma le lima dua. E maua mai mei. E maua umai nasi te latu o san le Rupios Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iva o valu o lima. O lo o maua ai o tangatalo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matana atu au ili Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o de lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, Rupios Junior Market.
mai si au pese. Ha ha, he he, fa fonga, isi au pese. Na na na, ha ha, he he. O leo tūlai mai tatu te mito rua se fulu ma le walu minute o na tā lea o le tūlai se fulu. Ia e wha maluru atu Samoa, ia o na ua whiula vai tau mawhai atu le telefoni, la tātou māloe pe on fōfōina. Mō se whatatanoanga i le nei aso. Ia, e are manatu o ni tōtongia le maalofia o mafuai o na le avanoa mai la fionga a Toelupe. Ia, e ele manatu masalo o se whanotanga whafosei. Talo mai ina ia awai le fionga fo il faipule. Ia, o mafuai o na le talina, ia, le telefoni. Ia, e ia tūlanga whapenae le tauai wha moemoenga. Ia, e wha malurua tuai lautou fita wha fonga o le tapitapo. Mai Samoa, ia te nani fo i o tūlanga e pe o na tau mawhai e longo puyali iai le tātou o mafuta i le nei aso. Ia, ai toi oso fo i le lama, toi tutongo malama, ia te pena iai le wha moe i se aso o lumanai. Ai wha malurua toi tūlanga ia o le ua toi lua sefulu ma le fitu minute o na tālo le sefulu e leo toi mamau fo i ia tātou porkalame o na tātou tau mawai fo i lea. E wha wheloa e tu le whatasmai o tau tunu ti fua lau whai wha ia. Ia, malo la wale soi fua Manuia tau tunu whaaftai tele la mai le whatasimai. Ia o nai wha alinga e pe o na ua mawai atu fo i wha alinga wha pisinisi. A o alo le komisina le ofisa whainga palota ma le pa ia fo o le mata ngā luenga e la lato ngā luenga tautua. E ala il whaatinoina o le whainga palota ia malona whaitawina o mai al tūlanga mua o ngā luenga le la ua e fo le aso i le ngā pātia fo o le whianga le komisina ma le au ngā lulua i le toi whaitawina o le whaitaunga muli po le whaitaunga whaalua. O ina lai ta oto mai ai a ta moni o le wha moe leana. Pe vesi ai le atunu i le aso ana nafi, ia whatasi ai male nei vai aso atoa. Ai, o tūlanga masani a ia i tātou Samoa, o le amatanga o se mea e tu i le atua. A whaai ufo i le wha moe po se ngā ruenga o le lava se ati na e ati ae. O le atua lava e toi foi iai. A wae Manuia, ma i le lei le taunu unga o ni wha moemoenga, le anga na afea i le atua. Se ia tō lana pule alofa, ia a o whaatino ni wha moemoenga tā ua sa whenga iai. A taula i manu ma tau le lei pele le lei foi. O le manatua ia o le Samoa. E toi foi lava i le tua. O le mafuanga le nā o le ae o le tōwha. Fiango whale te whono. Ia e te nane foi o se fina ngalo foi leo o le Fast Supporter Group USA. Ina ia foi i le atua. A wasa atu atu le talo ma le anapongi. Talo, anapongi, talo. Wha moe pe ona iai. Ia. E wia ina ua ata mai ata o taulele. Ia ele mai loa fita foi o le ala ele faitawina wha lua o le palota. Ia tūlanga lai. O ta pena ai la le wha moe lea. Ina ia foi i le atua. O le whainga lotu la le Fast Supporter Group. O le ata penaina i le aso sa se fulu ma le balu. O le masina o le nei. Whaitapo inga whaatasi ai, o si taulanga whaatasi,
au ainga ese o le ave fo i le vala au i nisi fo i o whaala putonga le au supporters a le maenga wha upwhai al fast i te tonu o le ni a ai whaatase e manisi o se tete tua o iai ia ele whape anau iai ma wala au lia i na ia malanga ma mau mai e wa ia awala utapena ele atua e lo lotu mai ia i o latu no fuanga e ala lea i le teknolosi e peo na ia i neo na po ia o le vala aula ia ina ia au whaatasi a mea le wha support group a USA ia ma le committee o loo i LA nei ia e taiala i le wha moe ta ua le nala ua ta pena ma ia il sunga le whaiwhiau ia Pausa Thompson ia ma le la o ai foi e ala i le malu i te tonu o le ailotu a Dominicus ia e whaatino i nai le wha moe i le aso sifunu le malu o le masino a Perila o lono winga e le o le aso sa talatu a taiao a le aso sa i ona tua atu wha moe lea o le sauninga whaaftai le atua i na ua e malo whaiva e le ngata o le wha moe o le vanga wha upwhai a o sa moa au malana whai ngā palota o to malie wai ul file moe au noa mani pua ngā tūlanga lana nā te pena i ai le wha moe le whenga le tete whono ma le laulau a whono ia mao mātou tangata ma le wha support group USA i lana sauninga lotu whaaftai le nai toi whaafo i ai le whaaftai ma le vi inga i le atua i lona lofa na wha loa ai o na awanga le lei wa malutia le soifua o Samoa i le ngata o ni wha lawe tutupu i le taimi o le Fai'oa i lunga o awala whaingatā lunga o taamale lunga o waa o e na la vasa ia ma le toi taliu mai a inga e peo na wha mautua i upolu ia wa unua mani pōpua ngā mani wha lawe tutupu e ui ai na mawhatia ona tu ngā lava wha le tangata ia i le omi o mia i tu tonu o waa o fale e whaatali ai pāsese ma tūranga whapena i le pangatia le vevela ma le tumu o lea fo hivi aso na malanga atu ai ia e fo i pālota i le motu se la whai le ngata o le anga iatu ma le toi taliwane ia ua au noa mani pōpō ngā mani whaaramilawe ia le ngata i lea ia o soifua i Fai'oa inga i taavale ia i le anga i whare pālota ma le toi fo i a inga ia po e fo i sāva vali ia ua au noa mani pōpō ngā wae o lo tātou whea ngai pēr ma tō tū ngāna o le soifuanga e le mai loa le tangata lona taimi pe whaafose ia i ni whaaramilawe tutupu whaafose i pe o ni ngase e le ai ase alo le mariu ma le oti pe au o ai le taimi e o mai ai. Ia le ngata fo i lea. Ia e le ngata ia i la tau o le au palota. Ia o e ngā lulue o leo. O i la tau umana o fo i nātu le soifua i lunga o le voluntary work e Suasua i le ofisa o whainga palota. Ia e tenane fo le komisina ma i la tau umana ngā lulue. Leanga le whaingofia le meo le pupula. Ia le anai una la lafo ai foe ai anga i whale se i whaise maraulonga. E le whape o tū la fwa e o la tō whaiva. Ua give up. E le heilanga e te tau au na ta pena se marosi le tino o le tangata. Leanga a lava lau malolo, ma lava le le taimi te komane ai se i whaise ma, e le ngata o le tino. A le me pita silon tau na wha malolo le mafufau. Ia, o le mata watu la ma le wha alongo atu i tūlanga ia. Wha malolo e le whionga le komisina le latu o ngā lulue. Ua te tau fo i lea, tau mai la tau. Leanga e masalomia ngofia la latu ngā ruanga. Pe iau na se ea latu whaitau ngā pālota wha alua i nisi taimi po nisi fo i e o watu i nane i o leiloa. Tūlanga na manu i elfina ngalo le whionga le whato a le komisina o whainga pālota. O moni toi tupu mai le melea. Aisea, leanga wanga ina le lava vai. Wa mana o mia e le tino. Ia le malolo. A wane i soli a tūla whono le fofuanga.
Awane I solia e tangata le tula fono le natura. E mawhai e ona fia ova lana whaitalia. I le marosi tuu whaitalia na tuu iai e le atua. Ia te au ia e te le atua ia le anga I e malolo le ofisa o whainga palota. Le anga e te tau na wha malolo la tō mawhauwhau. Ina ia tonu, ina ia sao, a la tō tilo ma le tangai. I le tauti ngā o le palota le atunu. Ina ia mauai, mea moni o lo mana na o le atunu e whaafonga. Ia ima tau, ia ila la tō tauti ngā palota. Ia, ile I titi ila ngā whaaftaia ila tau. Ile ngā taile o leo, e wifo e aina lape la pea le au nanga o no nisi leo le mātala ma whaoso ina ngō fie I tū langa e peuna ātangia mai. Ia, ale me monia. Wa mea le lango mate ma me mau ensua le lango a tasile na. Vane le whaafonga anga Samoa, tuloua. Ia, ai utulanga na e le I tite fo nga anga whaaftai ngā luenga a malu o le malo. Ia, e wia e no lo toi whaawau pea. Tātou talo pea ina ia tau I le taunu unga Manuia. A o vaenga e pe ona iaile nei whaamoe ia. O tūlanga ale nā e pe ona mo iai. Ina ia maua se swinga fo ile nei vai tau. E pe ia o tātou whalongona pe a ia tātou tāu mafa ma tātou mea ai le aso ma le aso. Ia. A lua koru aso ngā le apa pirikakia. Waka kau whaonga e mga umia si ngā mangongi ese. Pena foi la fa moi le. Ia ua tau whaona Yesu swinga. Le la o tau manu le fa moi. Ale vaenga fa upfai. Ia, o le a mauti noa ma tā mau le nā Manuia. Ia pea umara le toi ilo ina wha alua o le whainga palota. Ia e tātou wha no manu pe le tua. Ina ia alofangia. Le soifua ngā lulue o na tangata. Komisino whainga palota ma le o whainga luenga. Ina ia mata tau pea ia te ia. Wha tau nuu le mea moni ma le ameo tonu. Ia ina ia vi ia lo tātua tua. Ia ai sauwhanga I la tau ina ua usta ia whina ngalo matula whono le tua. Ia o lewa toi sifuru mareo no minu te tātu sifuru ia tātu stato pese lea. Ia tātu te tanga mawhauwhau ai pei taimi o toi. Ai whawhelo atu whatasi mai o soli ulale. Malo, soi foi atu tua. Ia wa ese foi le tilo le na aiwa dua iai soli. Ia Manuia fa moi ngai pe on tato valvalai toi fei loa I se taia o mua le lo fa le tua fa aftai fa tsmai lo fa tele atu. What?
whau Langona e o tino anei a whaavavau Wa sau tua lasi o uma whauwhaunga La upele anei ano o la polonga A olea wa e tu ua o Oia we tu ia no fatu Wa ole ma o tinoa No alo fale na wa e loa E tasi ai a fe Oi ole auro lo tai mane La upele sa usese ia la foane Tau po La e manonge o le alofa a soilo uola Te u maui o ulima masapa sapai Se pese mali e usu e fia A olea wa e tu ua o Oia we tu ia no fatu Wa ole ma o tinoa No alo fale na wa e loa E tasi ai a fe Oia ole auro lo tai mane La upele sa usese ia la foane Faina oe Wai umea uma uatini lo na taunonga O ani alo fao te toe ilo uloto Uale toe au ngā upulele a tua poto Awa olea wa e tu ua o Oia we tu ia lo fatu Wa ole ma o tinoa No alo fale na wa e loa E tasi ai a fe Oia ole auro lo tai mane La upele sa usese ia la foane Lo mori atu pea wala whaafonga anga Samoa ia whaafifianga awhai peso i whiwhiloi o leo manta watu toe luas funmale 5 minute o lo tutoe o le tātou mawhitanga mana la alwhanga i le nepo ia o le taimi o tūlai mai tu 10 minute o na tāle o le 10 isi a o whaalongolongo i le musika lena pe o nautou whaafonga mai iai ia te wa i lau telefoni o le messenger mai Samoa ia o le isi o nephew no foi i o lo longo mai la whaamatala mai foi ia nisi foi o la latu i kalesia ua i popo ngai no ua foi atu ua umale palota i sa whaatino ina i le asona nafi. Ia, e pe ala o na o tātou tala noa me whaasoa i le lofa o le atua ua unoa moni popo ngai. Ia le mai loa ale moe noa ma le lau whale aina i tūlanga whapea. Ia le la ua moni ala le whaasino mai le li ina ma no whaitawina la na messenger na message mai. Ia o se tasi fo o
o runga li na malanga o la lato kalesia o nei e malanga mai sa vai sa ili no fuanga i tumua ia mawole no fuanga fausia ilo lato fale ona utilitilo atu le tūlanga ato o le fale faisi telefo o le fale al fam talanga la e fa pe e fo i mai wa umar fainga palota ia wa esele tūlanga wa tau mai ai le fa muli fo ia sia la fa nau ele mai loa po le ale matutua o le fa nau sto ina masilo matua ai e pe fallinga mai wa o fa ai loa ina le o nei fa Manuia i lau tilo ma lau fai tau o lo o sa unua mai ai le ua to ua filfilia e le tu malo fa palota o sa lenga mua le ai pu e mai le ata o si urunga li ia ma fai mai le fa mtalanga le fai pule o tele o mai lo po le suafa o le fai pule ia le ana fa longo ia ia fa pera le fa mtalanga e foi mai ua mu a to le fa le ususuno le saina ai ana i loa e nai tamiti ia le temi na whaatino ai le fo i tangata ese le o se Samoa o le tangata watu i ni tūlanga whaale i longa le whaingofie le manatu i tūlanga whapea le anga ia vāne ala tunu tau tala lava le minga o lo ngutu ma le afi lau tofu e ka ua nganga whakupulanga ia soia o le fiki puke koskalinga watu tangata ese se whaautai walaki ale aina sola ese nei tamaiti whanau si urunga li na laiona le a whaina le afi aua mo marwhare tautanga ia ne lunga o Facebook o le nai ai ia tūlanga la ie ti ngā le loto ia talo sia ia le whamoe pe on talo mai le whaipule i le atunu ina ia lo fangia ia lona winga ola amata le faipule le GoFundMe ia e Suasua ni langa o le se fale no foisi ai ola ba ia tu le fale apale tu fa au tafai ia fai foi le pe fa fale vai pe on ta ua ngana ia e na fa alin tua foi le fa sa ia lona winga o ina le ua api ai si unga ali fo i mai no mai al palota wa Manuia le la sui na malanga ai e palota ili tu malo fa palota o sa lenga mobo ia e pita ile wali wefu lo la maota ia pe la wa mafuona o bave ave tuina le tala le na ia no le pi fa Manuia mai ele ngata wata le fale wa mu le potel sti toina le foi la sa no mai e male li fai pule wala tongia le tu malo e ve mo la tu sui ia ma fa ali mai e la tu langa na e fa no ia fa no langa la sale ese manatu fa ai wina fa pe ia ma salo le amana tua pe le nei ainga le nei palota e ala ile mu lo la tu fale ia ai o le na mo talo sanga mai e masalo pe o le al tūlanga o le whaangaio ina o le GoFundMe le fionga le whaapule e whaoriori pe ia ma le tūlanga e te tauona ia ai mo le no fasilifia fo i le atunu ia tūlanga ia ua whai e tangata ese tangata e watu whaalei longa i lo tātou atunu e pei fōringa mai e watu e whai pisinisi ina ia ai e leanga wasila fia uma e lo tātou tunu wha matalanga o soifuanga o ia tangata o lo tātou tunu e leaini kengi makaukia i ai leaini mafia o iai o lesi lea mafia i longa i laulangi ma tangata fasio tangata na tunu ne o saina ia ata ua fo ila po le alto e ngā saina wa o lo iai fo isapani ia na e sila fia tūlanga e pe o nei ai nei aso le o lo ia anga wha ia kusa samurai ia fo ia tunu ia ai fatis mai o lulu sia atu i vasa ia fatalo fatu i langa whanoro talo whanapa talo whanapa Australia sia ana o ia le maua atu o le fio ango
tamai ta ia lulu I Samoa ia o lauli ia whaftai. Ia ai, si mai whole whaafonga le tātou pese lea. Ia, tātou tartal noai pēnei toi minute o le tātou mafta. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts are pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in Thee. Samoa e pele oe isi o ufatu. Ole a e se mea e ao na whai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi. Ole vinga lea I le langi. Ai ngā manu tai tasi. Tu mai lo a ao ta pepe se fatasi.
Ia, o le whawhiwhianga le nā o lo mori atu pēr. Ia, e tēnane whai o le si ufonga mātango fie o le whionga ia whana nā Jerome Gray. Ia, pe o na Fai'oa ina atuai le tautua ma le unanga si ufonga le tai au fau le ni aso. Awane ngalo. Ia, a mai al tātou mafutanga le nei ma le tātou waralwhanga. Ia, e toi so atu pēr le tautua si ufonga le tai au fau i le nei po mo lo to pa ia sa mo la to mafutai mal sunga le Fai'oa ia fangalilo Samuelu alo popo tua va o matafeo io o le tulanga la le na ia o le nei taimi ia o nei le foi o mata watu ia ele to teleni ata to minuto to on fa pele o sa matu fa mtalanga ia Samuela tunu ia ma au me mai wo ia tenane fo le lautelenga o le tunu o lo mai moina ia le neo unanga i lungo Facebook e pe ona fa tasi mai a Antonio Tafiti talo falava Antonio ma lo so fo Manuia fa aftail fa tasi mai ia Manuia la le weekend ia le ngatala o lungo le YouTube pe ona maua mai fo Antonio Tafiti ia le tato porkalame ia ai o le Facebook foi pe ona mai moina mai ai le lautelenga o le atunu. Ia ai o tūranga lai pe ona ia ile nei fiafi ma le tātou mafutanga ia mo le toelenga ang whaafte tele lava o no whinangalo pe ona whaalia ia tenane fo o lo tō taimi ua tātou mafutai i le porkalame o le saafia le Fai'oa i le unanga le sifongo le tai au fau. Ia o si vaenga le nai whaamanatu anu manatu atu ia le whainga lotu le nā o le vi inga mo le whaaftai o le atua so sifun mo le valu o le masina nei le kalesia to minki se ta ia le sauninga o le whaaftai le atua o le whaamoe o le vaenga whaupwhai o le fast le whaatutua i le atua sa mo utasi ia ua i Manuia ai le wholaunga mo le whaatautainga wa e malo ai whaiva ia mo le toile whaasilsilanga le nā ia i le sauninga whaaftai le nā o le whaatinoina taita ia le sauninga le sunga ia Pausa Thompson ia i le kalesia to minki si le tae au o le asas furu mo le valu o fepua aperila i le se furu i le tae au ia ai mo le nipo ia pe ona tātou mafutai ia watu ai se whaamtalanga whapenei ia Samuel le atunu pele ia tonu lava le tangata i ona langona maona manatu e foi se upu la vale masala i lau tau whaafonga anga ua pa o papa i foi se manatu ia malu ave i whale lau tau whinangalo ia o le nei taimi ia ia leanga le leo le atua tāpenanga o le sapati la so atai au Australia o New Zealand Samoa ia e teinane foi o le nei atunuu ia i le whaamai aina o Fai'oa le weekend ia ma le nei ia Manuia tele le asosa ma le weekend i le tātou au mafuta le nei pō ai mai ia i ua nei o le sunga ia Danny Bukati o le tātou IT ia ma lau tau o ono soifoina ia soifoia ma ia Manuia le nei pō